Арфӕгонд ут, нӕ зынаргъ телевизормӕкӕсджытӕ, ӕмӕ уӕ а-изӕр зонгӕ кӕндзыстӕм цымыдисаг адӕймаг, республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады аппараты кусӕг, фӕлӕ ирон ӕвзагыл иузӕрдион чи у ӕмӕ йыл йӕ цард-цӕрӕнбонты йӕ бахъахъхъӕныныл чи архайы, ахӕм адӕймаг Бигъуылаты Людмилӕимӕ. Людмила, алы боны гас нӕм цу ӕмӕ бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ирон ӕвзаджы кой дӕр хуымӕтӕджы не скодтон райдианты, уымӕн ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, стӕй йӕ куыд зонын, афтӕмӕй цард-цӕрӕнбонты фӕкуыстай ахуырады къабазы. Райдыдтай ахуыргӕнӕгӕй, дӕхӕдӕг дӕр схъомыл дӕ ахуыргӕнджыты бинонты. Куыстай скъолайы, министрады, ныр республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады аппараты. Ӕмӕ цыфӕнды куыст куы кӕнай, уӕддӕр дӕ фыццаг хӕсыл дӕхицӕн нымадтай ирон ӕвзагыл бакусын, йӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинад адӕмӕн бамбарын кӕнын. Уыцы уарзондзинад ирон ӕвзагмӕ дӕ бинонтӕй рахастай ӕви йыл дӕхӕдӕг афтӕ тынг ӕнувыд дӕ? Раст загътай, мӕ мадмӕ мӕ фыд ахуыргӕнджытӕй фӕкуыстой Кировы хъӕуы тынг бирӕ азты. Ӕмӕ мӕнӕ Ерыхъӕумӕ куы ныццӕуын, кӕй фӕнды куы фенон, уӕддӕр мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыдис дӕ мад кӕнӕ дӕ фыд, кӕй фӕнды ӕмӕ адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы. Стӕй уӕд фондз сывӕллоны стӕм мӕ дзы дыууӕйӕ ахуыргӕнджытӕ стӕм. Нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдоны хсӕн дӕр ис ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕз уый нымайын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кадыл, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг цӕрӕнбоны баст у чиныгимӕ, ахуыргӕнӕг цӕрӕнбоны баст у мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, скъоладзауимӕ дӕр, ныййарӕгимӕ дӕр, ӕхсӕнады цардимӕ дӕр. Мӕ хиомӕ гӕсгӕ ӕз рагӕй дӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзтон ахуыргӕнӕджы куыст. Стӕй мӕм-иу афтӕ кастис, ахуыргӕнӕг цыдӕр ӕндӕрхуызон у. Йӕ хӕдзары уыдысты, ууыл никуы хъуыды кодтон, фӕлӕ-иу скъоламӕ куы ссыдтӕн, уӕд адӕймаг мах фӕлтӕры ахуыргӕнӕджы цур мӕнӕ йӕ скъуырон, мӕнӕ фӕндаг ын ма радтон, ахӕм хабӕрттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъуыдис. Мӕ уӕд педагогон училищемӕ бацыдтӕн, уый фӕстӕ ахуыргӕнӕгӕй, уый фӕстӕ институтмӕ бацыдтӕн, мӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы райдыдтон кусын. 15 азы бӕрц дзы фӕкуыстай, нӕ? О, дарддӕр та мӕ уӕд министрадмӕ раивтой, ахуырады министрадмӕ, уырдыгӕй та ацыдтӕн уӕлдӕр. Ӕмӕ мӕмӕ та цымыдисаг цы фӕкӕсы, уый зоныс? Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад йӕхицӕн чи равзары, уый зӕрдӕйы фӕцӕуы. Хуымӕтӕг адӕймаг скъолайы нӕ бафӕраздзӕн, стӕй дзы бирӕ дӕр нӕ бакусдзӕн, йӕ бон нӕ бауыдзӕн. Фӕлӕ арӕх скъолайы чи бакуыста, уыдоны сӕ зӕрдӕ ӕндӕр никуыдӕм уал фӕласы. Ды министрадмӕ куы бацыдтӕ, уӕд цӕмӕн? Фӕндыдтӕ ноджы фылдӕр ӕвӕрӕн бахӕссын ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ? Ӕви куыд алы адӕймаджы фӕнды бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын, цавӕрдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ цӕмӕй къухы бафта? Ер ӕз институты фӕстӕ куы райдыдтон кусын, махӕн институты ахӕм къорд уыд, ер-иу фондз ӕмӕ ссӕдз чызджытӕ уыдыстӕм ирон хайадмӕ, иу-дыууӕ лӕппу йеддӕмӕ нӕ цыдис. Иууылдӕр уыдыстӕм чызджытӕ ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх къорд уыдыстӕм, ӕмӕ иууылдӕр абон кусынц скъолайы ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ цыдӕр патриоттӕ уыдыстӕм. Йӕ-иу кӕрӕдзийӕн ныфс нӕ лӕвӕрдтам. Мӕнӕ гъер дӕр нӕ зӕрды ис нӕхи факультетмӕ бацӕуын. Ног декан дзы райдыдта, Гуыриат Тамерланы чызг. Мӕ бацӕуӕм, мӕ радзурӕм. Мах куыд цардыстӕм ам студенттӕй, стӕй уӕд ирон хайадӕй. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, стыр диссаджы хайад дзы саразӕн ис. Хъӕутыл дӕр зылдыстӕм, зарджыты, кафджыты къорд скодтам ӕмӕ мӕнӕ профориентационный куыст нын-иу рауадис. Ӕмӕ уӕд министрадмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ цыдӕр ӕмбырдмӕ ссыдтӕн ӕмӕ уӕдмӕ чингуытимӕ куы бакуыстам, уӕд мӕ хъуыдытӕ загътон. Ӕмӕ дзы куыста хӕдивӕгӕй Уыртаты Валя. Ӕмӕ мӕм фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ирон, ирон ӕвзагӕй, дам, нӕ хъӕуы инспектортӕ хуындыстӕм ӕмӕ, дам, рацӕудзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕ ӕз уыцы рӕстӕджы ӕртыккаг скъолайы куыстон, стӕй уӕд районы депутат уыдтӕн, цыдӕр ахӕм ӕхсӕнадон куыстытӕ мӕ мӕ директормӕ бацыдтӕн, тынг хорз директор дзы уыди, Корнева Софья Владимировнӕ. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, дӕ бар дӕхи ацу, рацӕуын кӕдфӕнды дӕр бафтдзӕн дӕ къухы. Мӕ уӕд ацыдтӕн ахуырады министрадмӕ. Мӕ куыстон скъолайы хайадты сӕргълӕууӕгӕй, нӕ республикӕйы скъолаты хайадты сӕргълӕууӕгӕй. Мӕ ма мӕм ноджыдӕр уыдис ирон ӕвзагы. Ӕмӕ чингуыты, чингуытимӕ куыст, автортимӕ, чингуыты автортимӕ кусыны фарстатӕ. Ирон ӕвзаг та гъеуӕд горӕты скъолаты ӕппындӕр нӕ уыдис. Уыди хъӕуты, фӕлӕ горӕты. Ӕмӕ ахӕм зын уавӕртӕ нын уыдис, цӕмӕй алы скъолайы дӕр фыццаджыдӕр кабинет, дыккаджы ахуыргӕнджытӕ ссарын. Дарддӕр сывӕллӕттӕ ахуыр нӕ уыдысты. Ӕмӕ куыстам, хӕдивӕгӕй нӕм куыста Цӕлыккаты Ларисӕ. Иууылдӕр ӕй зонынц. Ӕмӕ Ларисӕ тынг зыдта ахуыры фарстатӕ ӕмӕ реформӕтӕн ӕрбаййӕфтой. Уӕд ӕхсӕзаздзыдтӕ кодтой скъоламӕ, уӕд ирон ӕвзаг алы скъолайы дӕр хъуамӕ уыдаид. Мӕ тынг зын уыдис, фӕлӕ дыууӕйӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ къухтӕ бафӕлдӕхтам нӕ дыстӕ ӕмӕ алы скъолайы дӕр скодтам. Иу афӕдзмӕ горӕты алы скъолайы дӕр кабинет дӕр уыди, ахуыргӕнӕг дӕр уыди, сывӕллӕттӕ дӕр цыдысты. Людмила, ма ахӕм уавӕрмӕ цӕмӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ национ республикӕйы ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг куыддӕр фӕстӕзад баззад? Тынг фӕстӕзад, факультатив, зӕгъгӕ, хуыдтой, факультатив. Берӕ афтӕмӕй ӕрбаййӕфтон. Уӕллаг разамындӕй ахӕм уынаффӕ рцыди ӕви республикӕйы рахастой? Ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕ афтӕ нӕ кӕсы мӕ республикӕйы, фӕлӕ куыддӕр куыддӕр афтӕ уыдис факультатив, кӕд уӕ фӕндодӕй бакӕнут, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕн пълантӕ центрӕй райсӕм, ӕмӕ гьод афтӕ уыдис. Мӕ иунӕг горӕты скъолайы дӕр урок нӕ уыдис. Цалдӕр скъолайы дзы факультативтӕ ӕндӕр ницы. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ ирон ӕвзаг цы уавӕры ис, уымӕн йӕ уидӕгтӕ уырдыгӕй цӕуынц, нӕ? Уымӕн ӕмӕ цалдӕр фӕлтӕры схъомыл сты ирон ӕвзаг нӕ зонгӕйӕ, фӕлӕ ныр дӕхи загъдау дысфӕлдӕхтӕй чидӕр бавнӕлдта ӕмӕ уавӕр аивыныл архайы. Йе уавӕр тынг аивын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зоныс ӕй, мах иумӕ дыууӕ хатты чингуыты кой нӕ ракодтам. Мах схъомыл стӕм, чиныджы цы хъайтартӕ ис, Хёдоныл. Йе ахуыргӕнӕг бакастис, кӕнӕ нӕхӕдӕг куы куыстам ахуыргӕнджытӕй, мӕ ды та куыд бакӕнис уой бынаты? Мӕнӕ уырыссагау дӕр сӕ мӕ бон ӕрхӕссын у, цы уацмыстӕ цыдыстӕм, иронау дӕр цы уацмыстӕ цыдыстӕм, суанг уӕртӕ Ханафимӕ уым арвитеттӕ. Мӕ иу фарст ӕнӕмӕнгӕй уыди афтӕ, ды та куыд бакӕнис сӕ бынаты? Ӕмӕ Хёсы фарст, ды та куыд бакӕнис, зӕгъгӕ, Хёй хъомыладӕн уыди стыр фарста, патриотикон ӕгъдауӕй дӕр, ӕнӕуи царды дӕр. Мӕнӕ мӕ мады ахуырдзаутӕй иу Баситы Олег афтӕ фӕзӕгъы, афтӕ, дам-иу уыди мӕ, дам, нӕ афтӕ сахуыр кодта, уӕртӕ исчи уӕззау сумкӕимӕ фӕцӕуы хъӕуы мидӕг дӕр, уӕд ын ӕххуыс кӕм ис, сӕ хӕдзармӕ бахӕццӕ. Кӕмӕ, дам, горӕтмӕ куы рацӕуын, уӕд, дам, фӕкӕсын, цымӕ искӕмӕ ис уӕззау хуызын, уӕд ын ӕххуыс кӕнон, зӕгъгӕ. Ома, хёй сбадтис нӕ мидӕг ӕмӕ йӕ зонӕм, ирон адӕймаг хъуамӕ лӕгдзинад равдиса, ирон адӕймаг хъуамӕ равдиса, хорз цы у, хёй. Мӕнӕ чингуытӕй куы нӕ хъомыл кӕнӕм, мӕ чиныджы куы нӕ уой хёцы фарстатӕ, ӕмӕ дзы ахӕм уацмыстӕ куы нӕ уа, махмӕ та хъӕздыг литературӕ ис, нӕ классиктӕ хъӕздыг уацмыстӕ ис ирон, ирон ӕвзаджы, ӕмӕ хёдоны хуыздӕртыл куы нӕ ахуыр кӕнӕм кӕстӕр фӕсивӕд, мӕ сын дӕнцӕг куы нӕ хӕссӕм, уымӕн ма алы уацмыс дӕр цардӕй ист у. Йодон уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, йодон уыдысты нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ, хӕсты рӕстӕджы дӕр, ӕнӕуи царды дӕр, арӕзтады дӕр, нӕ республикӕйы, нӕ паддзахады арӕзтады дӕр. Хёсы уацмысты бындурыл ӕвӕрд ис нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ ӕмӕ хёй ис нӕ туджы. Ӕз ма цы бахатыдтон, ӕмӕ йӕ арӕх фӕзӕгъын уыцы хъуыды, кӕд раздӕр скъолайыл дыууӕ хӕсы ӕвӕрд уыди, ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕнын, уӕд ныртӕккӕ хъомыладон куыст уыйбӕрц нӕ цӕуы. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ февзӕрдӕр сты кӕнӕ цауддӕр сты, кӕнӕ сӕ нӕ фӕнды, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ уавӕртӕ афтӕ систы ӕви рӕдийӕн? Уавӕртӕ дӕр, чи зоны, систы афтӕ. Ер мах арӕх фӕныхас кӕнӕм ахуырады министрады Башарина Людмилӕимӕ, архайы, куыд у йӕ бон, районтӕм дӕр цӕуы, фӕлӕ кӕмдӕр фӕкъуыхцы ис системӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын фадӕттӕ дӕр дзы ис. Фӕлӕ ер нӕхи республикӕйы Мӕнӕ чиныг саразӕм, мӕ хъомыладон куыст кӕнӕм, хёй нӕхицӕй аразгӕ у, стӕй канд скъола нӕ, алы хистӕр дӕр. хъуамӕ иуыл архайа. Цы хорздзинад радтон кӕстӕр фӕлтӕрӕн, цы дӕнцӕгӕй мӕ бафӕзмыной, зӕгъгӕ, кӕрты мидӕг дӕр, куысты мидӕг дӕр, кӕмфӕнды дӕр. Мӕ хиой ныхас куы нӕ райсӕм не ппӕт дӕр, мӕ афтӕ куы нӕ зӕгъӕм, Хёсы куыст райсом нӕ чи раивдзӕнис, уыдон хъуамӕ фӕзминаг уой, уыдон хъуамӕ амондджын уой. Уӕд мӕнӕ херӕй зонут, тынг бирӕ скъолатӕ арӕзт цӕуы. Ӕртӕккӕ политикӕ афтӕ у, мӕ иу сменӕйы цӕмӕй ахуыр кӕной, мӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Иу сменӕйы куы ахуыр кӕной, уӕд дыккаг сменӕ уӕгъд куы уа скъола кълӕстӕ, уӕд ис бакусӕн, уӕлӕмхас ӕрмӕгимӕ дӕр ис бакусӕн, хъомыладон куыст дӕр ис скӕнӕн. Ӕмӕ нӕ республикӕйы разамонӕг зонутӕй тынг бирӕ архайы, цӕмӕй социалон объекттӕ скъолатӕ дӕр, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ дӕр, культурӕйы галуантӕ дӕр. Фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ хъӕутӕм куы ацӕуӕм, уӕд аразгӕ сӕ кӕнӕм. Хер къордтӕ саразын та сымахӕй аразгӕ у. Сывӕллӕттимӕ, хъӕуы фӕсивӕдимӕ, цӕмӕй уынгты ма рахау-бахау кӕной, уый тыххӕй къордтӕ скӕнут, кафыны къорд дӕр, зарыны къорд дӕр, спортивон къорд дӕр. Ӕмӕ уый та зын дӕттын уавӕртӕ ӕмӕ дарддӕр уӕ куыст кӕнут. Людмила, ӕрдӕбон иу ныхас загътай, мӕм зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ома нӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг афтӕ цӕра ӕмӕ мӕнӕй дӕнцӕг райсой, ӕз исты хорздзинад ракӕной, ракӕнон ӕмӕ мӕн бафӕзмой. Ныртӕккӕ ӕхсӕнадмӕ куы акӕсай, уӕд чи зоны рӕдийын, нӕ уӕд мӕ сраст кӕн хистӕр дӕ гыццыл мӕнӕй. Ӕхсӕнадмӕ куы акӕсӕм, уӕд афтӕ зыны, ӕмӕ мах иннӕтӕй цыдӕр хорздзинӕдтӕ домӕм, фӕлӕ нӕхимӕ афтӕ домаг не стӕм. Ома, ӕз куыд дӕн, афтӕ мӕ уадз, фӕлӕ ды мӕнӕй хуыздӕр у. Афтӕ раст у? Не хсӕн Хёсы фарста проблемӕгонд у, уымӕн ӕмӕ, куы зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, куыстуӕттӕ кӕй нӕй, уый дӕр адӕймагыл кӕмдӕр зыны, фӕзындис. Гъер дзӕгъӕллӕуджытӕ уынджы нӕ уаид, Мӕ уый ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр афтӕ у. Бирӕ куыстуӕттӕ арӕзт цӕуы мах республикӕйы дӕр. Уӕдӕ ныййарджытӕн дӕр уавӕртӕ ис. Мӕн ӕрдӕбон загътон, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм-иу дыгай, ӕртыккаг сывӕллон-иу нӕма райгуырдис, афтӕмӕй-иу ныффыстой курдиат. Ӕртӕ азы фӕстӕмӕ бынат хъӕудзӕн, зӕгъгӕ, абон ӕппындӕр нӕ республикӕйы проблемӕ нал у. Абон бацу, курдиат бадӕтмӕ дын ратдзысты, суанг ма дын кӕцы микрорайоны цӕрыс, уым дӕр ратдзысты бынатмӕ. Уый тынг стыр хъуыддаг у махӕн нӕ республикӕйы. Хъуамӕ сывӕллон бирӕты фӕфӕнды сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ цӕуа, уым ахуыр дӕр ис, уым хъомыладон куыст дӕр и, фӕлӕ мӕ фӕндид сывӕллӕтты цӕхӕрадоны мадӕлон ӕвзагыл фылдӕр куы кусиккой, афтӕ сӕм ӕркӕс, уӕд алы ран дӕр ис. Фӕлӕ 15 минуты царды сывӕллонӕн ницы сты. Фылдӕр хъӕуы хӕдзары дӕр кусын, фылдӕр хъӕуы сыхы мидӕг дӕр кусын. Ӕртӕккӕ хёй аразгӕ у хистӕртӕй. Фӕлӕ мын уӕддӕр мӕ фарстайӕн дзуапп нӕ радтай. Адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг куыдӕй цӕра? Йӕхӕдӕг фӕзминаг хъуамӕ уа, йӕхӕдӕг фӕзминаг хъуамӕ уа. Бинонты хсӕн хистӕртӕ фӕзминаг сӕ цотӕн куы нӕ уой, мӕ сӕ куы нӕ хъомыл кӕной, уӕд цот никуы уыдзӕнис. Йӕхимӕ Хёсы сӕры зонд уӕлдайдӕр гыццылӕй никуы йӕ хӕдзары взӕр дзыхӕй куы дзура фыд, уӕд ӕй сывӕллон ӕдде ӕнӕмӕнгӕй дзуры. Хъӕр куы кӕна, уӕд ӕй сывӕллон. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонмӕ афтӕ кӕсы, Хёй у цард, хёй у ӕгъдау, хёй у пълан. Нӕма ӕмбары хорз Нӕ ӕмбары, мӕ цы уыны, хёй кӕны. Мӕнӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ загътой, чызджы куы курай, уӕд ын йӕ мадмӕ бакӕс. Мӕ уым дӕр кӕмдӕр цыдӕр рӕстдзинад ис. Уымӕн ӕмӕ йӕ хӕдзары цы федта, мӕ йӕ мад куыд цӕры хиуӕттимӕ дӕр, сыхӕгтимӕ дӕр, хё йӕ хӕдзары уыны, ӕмӕ алчи та йӕ мад ме фыды бирӕ уарзы, мӕ сӕ фӕзмгӕ кӕны, сӕ ныхмӕ нӕ рацӕудзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ уӕм кӕстӕр фӕсивӕдӕн фӕзминаг, сыхагӕн дӕр, бинонтӕн дӕр, кӕм кусыс, уым дӕр. Ӕз ма арӕхдӕр афтӕ фӕзӕгъын, чи зоны, ӕгӕр арӕх, Къостайы загъдау, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Ӕмӕ мах нӕ фыдӕлтӕй, нӕ фыдтӕй, нӕ мадӕлтӕй, нӕ рагфыдӕлтӕй тынг сӕрыстыр стӕм. Фӕлӕ нӕ алчидӕр та цы скодта, ӕмӕ мӕ ном ӕгад кӕнӕ дзурынмӕ ма бӕзза. Фӕлӕ ӕз дӕр исты вӕрӕн бахӕссон зӕгъмӕ. Алчидӕр нӕ цы скодта. Раст зӕгъыс, уый баззад уымӕн, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз. Уый тынг раст у. Нӕ фыдӕлтӕй сӕрыстыр стӕм. Рухсаг уӕнт. Фӕлӕ мах та кӕстӕртӕн цы ратдзыстӕм? Кӕуыл хъуыды кӕнын хъӕуы? Мах та кӕстӕр фӕлтӕр мах цӕмӕй бафӕзмдзысты? Хӕуи у абон нӕ хӕс, ӕмӕ ахуыргонд уӕвын дзы нӕ хъӕуы, цӕмӕй дӕ бинонты, кӕстӕр фӕлтӕры, дӕ сыхӕгтӕн фӕзминаг уай, уым стыр ахуыргонд нӕ хъӕуы, фӕлӕ дӕхимӕ хъуамӕ ркӕсай ӕмӕ цы пълан ис, уый ӕмбар чидӕр дӕм кӕсы, чидӕр дӕ уыны, стӕй кӕрты дӕр мӕ кӕмфӕнды дӕр расыг куы уай, уӕд уый дӕ бинонтӕн дӕр ӕгад у, дӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕгад у, сыхӕн дӕр ӕгад у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, чи цӕры, кӕцыфӕнды асы куы уа, уӕддӕр хъуамӕ фӕзминаг уа. Гердыл кӕд 20 азы цӕуы, уӕддӕр хъуамӕ фӕзминаг уай де мгӕрттӕн дӕр, дӕ кӕстӕртӕн дӕр. Кӕд дыл 22 азы цӕуы, уӕддӕр хъуамӕ фӕзминаг уай. Хорз уӕвынӕн ас нӕй. Хорз уӕвын Фӕлӕ хорз уӕвын зын у. Ууыл фыдӕбон кӕнын хъӕуы кусын. Чи зоны, зын Мӕ нӕ зонын. Ӕвзӕр уӕвын ӕнцондӕр нӕу. Цӕстуарзон куы уай, цӕстуарзон, уӕд хорз уыдзынӕ. Дӕ кӕстӕрӕн дӕр цӕстуарзон куы уай, дӕ сыхагӕн дӕр цӕстуарзон куы уай, уӕд ӕвзӕр уӕвын зын нӕу. Нӕуи та афтӕ вӕййы, ӕмӕ иуӕй-иу хатт мӕ фӕфӕнды, мӕнӕ искуы хӕрӕндоны, мӕнӕ изӕрыгон, кӕнӕ уынджы, афтӕ йын бацу ме бафӕрс, мад ӕмӕ фыд дын нӕй, сӕ цӕсгом сурӕт ӕртӕккӕ дӕ цуры нӕй. Цы, цы хӕдзарӕй рацыдтӕ, кӕуыл нӕ хъуыды кӕныс? Мадам, цӕмӕ гӕсгӕ фӕзыны ахӕм Сӕхи хорз куы нӕ фӕдарынц, уӕд. Уӕд мӕ афтӕ бафӕрсын фӕфӕнды. Мӕ мын зын вӕййы, уымӕн ӕмӕ алчидӕр фыццаг ахъуыды кӕны, цы хсӕнады цӕры, цы республикӕйы цӕры, цы нацийӕ у, мӕ цы бинонтӕй рацыдис. Иугӕр фӕсивӕды кой кӕнын райдыдтам, уӕд бирӕтӕ зӕгъынц, ома сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ дарынц, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуӕм, раздӕр сывӕллӕтты хъомыл кодтой ӕмӕ сын амыдтой ӕфсарм. Ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинад. Стӕй дӕхи загъдау хъомыл дӕр куыд кодтой литературон хъайтартыл, хуыздӕр дӕнцӕгтыл, алы къабӕзты чи фесгуыхти хорз адӕмыл, уыдонмӕ гӕсгӕ цардыстӕм. Ныры дуджы цард аивта ӕмӕ фӕсивӕд ныр тырнынц космосмӕ атӕхын кӕнӕ исты ахуыргонд кӕнӕ исты пайда ӕрхӕссыныл нӕ, фӕлӕ хи пайдайыл. Ерманы уырыссагау карьерӕ кӕй хонынц, ома исты дзӕбӕх бӕрнон бынаты сбадон ӕмӕ мӕ къухтӕ уӕгъд уыдзысты. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, афтӕ цӕмӕн аивта ӕхсӕнады цӕстӕнгас ӕмӕ хуыздӕр миниуджытӕ? Фӕсивӕды тырнынад, ома цӕмӕ тырнынц, уыцы кӕройнаг къӕпхӕнтӕ афтӕ цӕмӕ аивтой? Хистӕртӕ сын сӕ нӕ амыдтой? Цӕмӕй бӕрнон бынаты сбадай, уый тыххӕй фыццаг атох кӕнын хъӕуы дӕлдӕр къӕпхӕнтыл. Мӕнӕ институт фӕдӕ мӕ дӕ стыр бынат хъӕуа, уымӕй адӕймаг никуы рауайдзӕн. Бахатыр кӕхӕм дӕнцӕг дын ӕрхӕсдзынӕн. Хистӕр лӕппу аспирантурӕйы ахуыр кодта, институт фӕстӕ аспирантурӕмӕ бацыдис. Ӕмӕ фӕндзӕм скъоламӕ ахуыргӕнӕгӕй бацыд. Ердам аспирантурӕйы фӕстӕ, зӕгъӕм, институты кусын, уӕд ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕндзынӕн. Мӕ мӕхӕдӕг скъола цы у, уый куы нӕ зонон, уӕд куыд хъуамӕ сын ӕй бацамонон, скъола цы у, уый, зӕгъгӕ. Ӕмӕ адӕймаг ныллӕгдӕр къӕпхӕнтыл куы нӕ ссӕуа бӕрзондмӕ, уӕд ын тынг зын у кусын бӕрзондӕй. Уымӕн ӕмӕ кӕм кусыс, мӕ цы кусыс, мӕ цы амоныс, уый дӕхӕдӕг куы нӕ зонай, дӕхӕдӕг куы нӕ зонай, уӕд тынг зын у. Уӕд рӕдыд рӕдыды фӕдыл уадздзынӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тырнын хорз у. Нӕ фӕсивӕд бӕргӕ куы тырниккой, фӕлӕ афтӕ нӕ. Мӕнӕ мӕ мадмӕ мӕ фыды руаджы институт фӕуыдзынӕн, мӕ мӕ стыр бынаты сӕвӕрдзысты. Ёмӕй рӕдыддӕр абон царды ницы ис. Ӕнӕуи та ӕвдисӕн арӕх цӕмӕн вӕййӕм? Ӕнӕуи та, чи зоны, уымӕн дӕр стӕм ӕвдисӕн. Мах ер институты куы ахуыр кодтам, уӕд стройотрядтӕ уыдис, ӕмӕ Нӕ къорд чи у, нӕ группӕ, хёй иууылдӕр ацыдыстӕм стройотрядмӕ. Мӕ ӕрцахстам нӕ республикӕйы институтты мӕ техникумты хсӕн фыццаг бынат. Мӕхиомӕ гӕсгӕ афтӕ цыдӕр лӕгдзинад рахастам. Иууылдӕр абон кусынц скъолаты. Иу се рдӕг мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ сгуыхт ахуыргӕнджытӕ сты. Мӕ мӕнӕ тынг арӕх ӕрӕмбырд вӕййӕм. Ӕмӕ айразмӕ Харумӕн юбилей уыди университеты. Ме мнӕхъӕн къордӕй бацыдыстӕм. Ме зонынц институт дӕр ма ирон ахуыргӕнджытӕй чи ис, уыдон дӕр, стӕй немӕ чи ахуыр кодта ӕмӕ уым чи баззад, йе нӕ чи зыдта нӕ къорд. Зонынц ӕй иууылдӕр мӕ сӕ дисы бафтауы. Куыд цӕрут иумӕ, мӕ ӕхсӕнадон куыст куыд хорз кӕнут. Ӕмӕ Йод дӕр Харуммӕ бацыдыстӕм, арфӕ йын ракодтам, нӕ къордӕй сыстадыстӕм, хердӕр та йӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ хъавыдыстӕм. Ӕмӕ йӕм ибон дзырдтон, мӕ дам вӕййын, искуы хатт дам вӕййын институты, мӕ уый баныхас кӕндзыстӕм. Стӕй нӕ къордӕй афтӕ зӕгъӕм, ног декан дзы ис, мӕ цӕй студенттимӕ фембӕлд саразӕм, мӕ сын радзурӕм, ирон хайад цыдӕр ӕнахуырӕй йӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ-иу хорз лӕппутӕ-иу ирон хайадмӕ ӕрбацыдысты чызджытӕ агурӕг. Ома ахӕм ахӕм хъомыладон куыст ис ирон чызджытӕ, фӕндыр цӕгъдын чи зоны, кафын чи зоны, ирон ӕгъдау чи зоны. Ӕмӕ-иу бирӕ лӕппутӕ иуырдӕм ӕрбацыдысты, искӕимӕ базонгӕ уон, зӕгъгӕ. Абон дӕр мӕ фӕнды афтӕ куы уаид, ирон хайад истӕмӕй куы хицӕн кӕнид ӕмӕ йӕ хорздзинад парахат куы кӕнид скъолайы дӕр, алы ран дӕр. Куыд дӕм хъусын, афтӕмӕй мӕм афтӕ кӕсы, цыма скъола ӕмӕ ахуырадон процесс арӕх ӕрымысыс. Ӕрымысын ӕй, уымӕн ӕмӕ, куы зӕгъын, гьер педучилищейы дӕр ахуыр кодтон бирӕ ӕмкурсонтӕ мын уыдис, уӕдӕ институты дӕр, уӕдӕ уый фӕстӕ министрады куыстон, уӕдӕ алы скъола дӕр, алы районы дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ мӕ исчи куы бафӕрсы, уартӕ Мӕздӕджы цы скъоламӕ куыд бадзургӕ, мӕ нӕ наизусть куы фӕзӕгъын, уӕд дисӕй амӕлынц. Куыд сӕ хъуыды кӕныс? Зӕгъын, 200 скъоламӕ ввахс уыдис нӕ республикӕйы мӕ алкӕй телефон дӕр хъуыды кӕнын абон дӕр. Уыйбӕрц баст уыдыстӕм скъолатимӕ мӕ районтимӕ ӕмӕ куыддӕр йе царды мӕнӕ мӕ куыстӕй куы фӕхицӕн вӕййын улӕфты бон дӕр, бӕрӕгбон дӕр, уӕддӕр куыддӕр цыма ахуыргӕнджытимӕ вӕййы мӕ мӕ уӕгъд рӕстӕг афтӕ мӕм кӕсы. Тынг бирӕ рӕстӕг фӕдзурӕм ахуырады фарстатыл, фӕфӕнды нӕ гьер кӕстӕр фӕсивӕд нӕ дзӕбӕх аккаг куы уаиккой, уый нӕ тынг фӕфӕнды мӕ нӕ бон цы у, уымӕй архайӕм. Мӕ иугӕр скъолайыл дӕ зӕрдӕ афтӕ тынг рисы, уӕд уыцы къабазы ӕппӕтӕй риссагдӕр фарста дын цы у? Уыцы къабазы йе рппӕтӕй диссагдӕр, куы зӕгъын, мӕнӕ нӕ зӕгъӕм, хъомыладон куыст. Йе мӕнӕ скъоламӕ куы бацӕуай, ӕмӕ ахуыргӕнӕг куы зӕгъа, сывӕллӕттӕ, сыстут ӕмӕ салам раттут, уым уже хъомылад нал ис. Сывӕллонӕй хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕмбара, кӕнӕ мӕнӕ дуарыл фӕцӕйхизыс, хистӕр фӕхизы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ згъорынц, згъорынц. Ӕз мӕхӕдӕг иу фарс ахизын. Мӕ йын ахуыргӕнӕг афтӕ куы дзура, ӕмӕ куыд кӕнын хъӕуы, фыццаг кӕй ӕрбауадзын хъӕуы, уый уже хъомылад нал у. Сывӕллӕттӕн ӕй алы минут дӕр дзурын хъӕуы, мӕнӕй афтӕ хъуамӕ уа, зӕгъгӕ, мӕ уӕд сӕ туджы уыдзӕнис. Сӕ туджы уыдзӕн. Иу хатт институты дыгай паратӕ нӕ уыдис. Иу урок фӕцис ӕмӕ та перемен ӕмӕ та уыцы ахуыргӕнӕг фӕстӕмӕ ӕрбацыдис дыгай. Мӕнӕ Светлана Зелимхановна ӕрбацыдис Габисова. Мӕ иуылдӕр нӕхъӕн группӕйы фестадыстӕм, ферох нӕ ис ома дыккаг парӕй уже ма кӕдӕм стӕм. Мӕнӕ ма афтӕ кӕсы мӕ ӕрдӕм ёй уӕ хъомыладон, уӕ хъомылад у, зӕгъгӕ. Мӕн абон дӕр ёй хъуыды кӕнӕм. Ома адӕймагӕн ӕй йе уӕнгты куы нӕ ауадзай, мӕ йӕ туджы куы нӕ уа, хистӕрӕн дӕр фӕндаг раттын хъӕуы, ахуыргӕнӕг дын куыд хъуамӕ дзура, цы зӕгъын хъӕуы, куыд сыстын хъӕуы, хистӕр ӕрбацыдимӕ цы кӕнын хъӕуы, уӕд фестдзысты. Уый раст нӕу. Иннӕ фарста та у, мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, гъер мӕ фӕнды автортӕ мӕ куы фехъусиккой, ӕмӕ чиныджы ахӕм уацмыстӕ куы уаид, кӕцытыл хъомылгӕнӕн куыст бакӕнӕн ис сывӕллӕттимӕ. Мӕн афтӕ нӕ, мӕнӕ ма мын фӕззӕджы тыххӕй радзырд афысс ӕмӕ дӕ чиныгмӕ бахӕсс. Чиныгмӕ хъуамӕ бацӕуой классикты уацмыстӕ. Классикты уацмыстӕ. Ӕз министрады куы куыстон, фыццаг хатт йод программӕмӕ бахастам. Ходы Камалы, Дзасохты Музаферы, Агънаты Гӕстӕны. Уыдон фыццаг, мӕ сын тынг ӕхсызгон уыдис. Афтӕ нӕм дзырдтой министрадмӕ, программӕмӕ бахастам. Мӕнӕ нӕм рӕджы Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы сӕрдар уыдис Иванов. Ӕмӕ йын куы загътам, ацы фысджытӕй бирӕты уацмыстӕ ахуыргӕнӕн чиныджы сты, ахӕм диссаг ӕм касти, цы дам стут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый ахуыргӕнӕн чиныгмӕ куы бахӕссой, уӕд уый раст у фыссӕгы уацмыс, классикы уацмыс. Фӕлӕ мӕн адӕм ма кӕй нӕ зоны, ӕртӕ газет кӕйдӕр радзырд федтай ӕмӕ йӕ чиныгмӕ бахастай, уымӕн уӕвӕн нӕй. Хъуамӕ случайный адӕймаг чиныджы ма уа. Чиныджы хъуамӕ уой классикты уацмыстӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон уже сты рауагъдады дӕр, рауагътой сӕ. Уыдон сты нӕ республикӕйы кӕсӕндӕтты, уыдоны кӕсынц хистӕртӕ, кӕстӕртӕ мӕ уыцы уацмыстыл. Скъолайы мӕнӕ Ханафимӕ Омарби куы цыдыстӕм цыколайаг лӕппутӕ, немыцы, немыц сӕ хӕдзары куыд ӕрцардысты, уыдон. Ӕмӕ-иу сӕ нӕхиуыл барстам, мах дӕр афтӕ бакӕниккам, зӕгъгӕ. Цыфӕнды фарстайы дӕр суанг мӕнӕ кӕмӕндӕр баххуыс кодтой, кӕйдӕр бинонтӕн, кӕндӕр сывӕллонӕн, уӕд ӕй адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл бара, ӕз дӕр афтӕ бакӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ Ёс фарстайыл бирӕ хӕттыты ныхас кодтам фысджытимӕ дӕр, ӕхсӕнадон архайджытимӕ дӕр. Мӕхиуыл бакусын хъӕуы, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды ныртӕккӕ фылдӕр де ргом здахыс дыууӕ фарстамӕ, ома ахуырадмӕ, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ, стӕй дӕ цӕстдарӕг мах телекомпанийӕн дӕр, зӕй куыд зонын, афтӕ. Ӕмӕ иугӕр абон мӕ цуры дӕ уыдтӕн, бафӕрсгӕ дӕр нӕ фӕуыдзынӕн, телеуынынад кӕддӕриддӕр уыди хъомылгӕнӕг, амонӕг ӕмӕ зондхӕссӕг. Иугӕр ды лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстон дӕ цӕст дарыс махмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы зӕгъай, уый дӕр дын ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, телеуынынадмӕ алчидӕр йӕ цӕст бӕстон дары. Мӕнӕ ацы телеуынынад кӕй сырӕзтис, хой, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ адӕмӕй фехъусын стыр бузныг нӕ республикӕйы разамонӕгӕн, ацы телеуынынад кӕй сырӕзтис уымӕн, уымӕн ӕмӕ кӕцӕй не рбадзурдзысты, уӕртӕ дӕм кастыстӕм, кӕнӕ дзы уӕртӕ ахӕм ӕрмӕг уыдис, кӕнӕ афтӕ. Ӕмӕ Арӕх фӕдзурӕм, мӕнӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр куы рымбырд вӕййӕм, уӕддӕр арӕх фӕзӕгъӕм, цом ма ссӕуӕм мӕ сын зӕрдӕхӕлар ныхас зӕгъӕм. Ер, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, мӕнӕ ирон чызджытӕ сӕ дзыккутӕ сӕ астӕуы онг куы рфасынц, мӕ экраны куы рабадынц, уӕд мах, мах культурӕйы нӕй хёй. Стӕй уӕд мӕ нӕ фӕндид, нӕ фӕндид мӕ диктор разамынд дӕтты цыдӕр серьезон тематикӕйӕ мӕ хӕлафы бады. Йе реудӕттеттӕ куыддӕр мах сыл чи зоны нӕ сахуыр стӕм, чи зоны кӕстӕртӕ зӕгъдзысты, сымах зӕронд цӕстӕнгасӕй кӕсут, фӕлӕ уый раст нӕу. Махӕн ирон театры сценӕ, телеуынынады экран, радио иронау сыгъдӕг куыд дзурын хъӕуы, цавӕр хъуамӕ уа адӕймаг, цы хуызӕнӕй дӕ фендзынӕн, уыдӕттӕ куы нӕ уынӕм, уӕд, уӕд цӕуыл ахуыр кӕнӕм? Мах сымахыл ахуыр кӕнӕм. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та дуг дӕр ивы, чызджытӕ рӕсугъд, аив ӕмӕ ныртӕккӕ... Ӕмӕ йӕ йой не срӕсугъд кӕндзӕн. Мӕнӕ афтӕ дӕ дзыккутӕ размӕ дӕр иу онг руадз, фӕсте дӕр сӕ руадз ӕмӕ рацу, мӕ телеуынад. Уӕд мӕхимидӕг афтӕ фӕзӕгъын, Йӕ къухы нӕ бафтыдис йӕ сӕрмӕ базилын. Виехёйы бӕрц не мбары, сӕр фснайд нӕу хой. Уый мӕ хъуыды у, стӕй уӕд мӕнмӕ афтӕ кӕсы, бирӕтӕ сразы уыдзысты уыцы хъуыдыимӕ, стӕй хъуамӕ дӕ дзаумамӕ дӕр бакӕсай. Гъер бынтондӕр дӕр-иу куы ргом кӕнай. Хой дӕр рӕсугъд нӕу, никӕй хъӕуы хой. Иуӕй-иу хатт мӕм ахӕм хъуыды вӕййы мӕ ахуыссын кӕнын, нӕу мӕ бон еудӕттӕм кӕсын. Ӕмӕ иугӕр телеуынынадӕн, ӕз дӕ куыд ӕмбарын, афтӕ ис йӕхи этикӕ, нӕ? Сценӕмӕ цӕуыны этикӕ, ахуыргӕнӕджы этикӕ ӕмӕ телеуынынады. Уымӕ гӕсгӕ мӕм фӕзынд фарста, уӕвгӕ мӕм рагӕй фӕзынд, фӕлӕ дзуапдӕттӕг нӕ арын. Телеуынынады истори Ирыстоны хъӕздыг у. Фӕзынд нырма советон рӕстӕджы. Ӕхсайӕм азты. Алы къабӕзтӕ куы куыстой, уӕд промышленность, хӕринаггӕнӕн хайад, хъӕууон хӕдзарад, цыфӕнды къабазы куыст республикӕйы цыди. Ӕмӕ йӕ вдыстой, ӕмӕ йыл дзырдтой. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уал азмӕ. Алыхуызон терминты дзырдуат ничи сарӕзта. Ӕмӕ ныртӕккӕ ног фӕлтӕр куы рбацӕуынц, хо, мах ма цыдӕр баййӕфтам, хистӕрты баййӕфтам, уыдонмӕ гӕсгӕ ахуыр кодта. Фӕлӕ ныртӕккӕ фӕсивӕд куы рбацӕуынц, уӕд дуг афтӕ у, ӕмӕ дӕ тагъд кусын хъӕуы. Ӕмӕ алы хатт, нӕ сӕ раст кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр, алы хатт бафӕрсынӕн фадат нӕ вӕййы. Фӕлӕ йӕ къухы, йӕ цуры куы уа уыцы дзырдуат, ӕмӕ хъӕуын хӕдзарады уыцы ныхас куыд дзургӕ у, ӕмӕ промышленности мынӕй куыд дзургӕ у. Афтӕмӕй та нӕм фӕлтӕрдджын уацхӕсджытӕ бирӕ, фӕлтӕрдджын редактортӕ бирӕ, филологтӕ ноджы фылдӕр. Цӕуынӕй исчи бакодта уыцы куыст, уый мӕнӕн дӕр мӕ рис у. Раст зӕгъыс, цард ацыди мӕ къаддӕр дзурӕм мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ рох кӕнынц. Ӕндӕр уыцы рӕстӕджы авналӕнтӕ хъӕздыгдӕр уыдысты мӕ ӕвзаг дӕр хъӕздыгдӕр уыдис. Фӕлӕ кӕстӕр фӕлтӕр, иу хатт ма зӕгъын, скъолайы дӕр уал сахаты нал ис. Дзургӕ дӕр ыл бирӕ нал кӕнӕм, мӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ терминтӕ рох кӕнынц. Ер мӕхӕдӕг дӕр ирон хайад фӕдӕн, фӕлӕ Ахъуыды кӕныны бӕсты фылдӕр хатт ӕз дӕр сдзурын уырыссаг ныхас дӕр. Махӕн ӕнӕ уырыссаг ӕвзагӕй цӕрӕн нӕй, уый раст у, фӕлӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр хъуамӕ ма рох кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ махыл куыд дзурӕм, мӕ йыл махӕй куыд адӕттӕм кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, уымӕй аразгӕ у йӕ сомбон. Мӕнӕн иу скъолайы ахуыргӕнджытӕ афтӕ куы дзырдтой, сымах нӕ раивгӕ, чи нӕ раивдзӕн, уыцы фӕлтӕр стут, сымах уый фӕстӕ кусдзыстут кӕмдӕрты, уӕд мӕм иу ахӕм худӕг кастис. Мӕнмӕ афтӕ каст, цӕрӕнбоны сывӕллӕттӕ уыдзыстӕм, фӕндзӕм къласы, ӕхсӕзӕм къласы, мӕ гьер мах кӕмдӕр цыдӕр кусдзыстӕм, уый нӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ уый раст у. Махыл нӕхӕдӕг сыгъдӕг куы нӕ дзурӕм, мӕ йыл мах бирӕ куы нӕ дзурӕм, уӕд уӕд куынӕг кӕны ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ цы дзырдтӕй нӕ пайда кӕнӕм, уыдон рох кӕнынц. Мӕм хъуамӕ мах алы дзырдӕй дӕр пайда кӕнӕм. Ер телеуынынады зӕгъыс, фылдӕр хатт айрох вӕййы. Телеуынынады ӕз куы кусон дикторӕй, журналистӕй, уӕд ӕз мӕхи бацӕттӕ кӕндзынӕн. Мӕ уыцы дзырд уый размӕ ссардзынӕн, ам ыл нӕ хъуыды кӕндзынӕн. Ӕмӕ йоуылдӕр бакусын фарста у. Ӕз мӕнӕн мӕ бон Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъын у, хорз фӕрӕз уаид ахӕм. Мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, гьер мӕнӕ Тимур куы рбацыдис, уӕд цалдӕр къахдзӕф размӕ акодтат. Мӕнӕ иронау куыд фӕзӕгъынц, асанчъехтӕ кодтат размӕ, куыддӕр дзы системӕ дӕр фӕзындис, куыддӕр йӕ уыцы мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, йӕ уыцы уавӕртӕ дӕр тынг фӕкъаддӕр сты, ома диктор дӕр куыд хъуамӕ уа, ӕвзаг дӕр куыд хъуамӕ рӕсугъд уа. Гьер ам куы кусай, уӕд де взаг хъуамӕ уа, литературон ӕвзагыл хъуамӕ дзурай. Ӕндӕр алчи, йӕхи взагыл йӕ бон у дзурын, мӕнӕ уазӕг уӕм чи рбацӕуы, уымӕн ӕмӕ уый ацы специальностмӕ не рбацыди, мӕ сымахмӕ нӕ кусы. Фӕлӕ ам чи кусы, уый алыхуызон хъуамӕ дӕхи бӕттай литературон ӕвзагыл. Иу домӕнтӕ. Хъуамӕ хо, мӕ уын уа иу домӕнтӕ, мӕ сӕ мах уынӕм, мӕ сымахыл хъуамӕ ахуыр кӕнӕм. Ппӕт фыццагдӕр сымахыл хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд ныхас хъуамӕ диктор дзура. Хъуыды йӕ кӕнӕм иууылдӕр Валодяйы ныхас, Римӕ, Зифӕ. Мах уыдонмӕ хъуыстам, ахуыр сыл кодтам. Абон дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Стӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы мӕ, зӕгъӕм, ӕрбакодтат, ирон культурӕйыл дзурут, ирон театры актерты ӕрбакодтат ӕмӕ ӕнӕ уырыссагау дӕр нӕй равдыст саразӕн, фӕлӕ ӕппыныдзух уыдонимӕ уырыссагау араз, уый мах хъӕуы. Ӕмӕ мӕн фӕнды сӕ мадӕлон ӕвзагыл сӕ хъуыдытӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ цард баст у ирон театры актертӕн мадӕлон ӕвзагимӕ, мадӕлон уацмыстимӕ. Ирон ӕвзагыл цы уацмыстӕ фысти Хёдонимӕ, Шекспиры куы хъазой, уӕддӕр ӕй сӕ мадӕлон ӕвзагыл хъазынц. Ӕмӕ сӕ миддунейы ис сӕ мадӕлон ӕвзаг. Цӕуылӕй тухӕнӕй марут мӕ йын уырыссагау цӕмӕ кӕнут уыцы равдыстытӕ? Радзурут ӕй, уымӕн мӕ йӕ ӕз цӕрӕнбоны ирон ӕвзагыл кусгӕ уынын, зӕй цӕрӕнбоны ирон рольтӕ хъазгӕ уынын. Мӕ дзы сымах мӕ уый раст Уый дӕр ахъуыдыйаг фарста. Фӕлӕ иннӕ рис та дын ӕз схъӕр кӕндзынӕн. Нӕ иу рис дын бацамыдтон ӕмӕ иугӕр республикӕйы сӕргълӕууӕджы мӕ хицауады аппараты кусӕг дӕ, уӕд ма иумӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ бон дӕ цӕст фӕдарын уыдзӕн ӕмӕ уыцы чиныг бацӕттӕ кӕныныл. Не ппӕтӕн дӕр пайда уыдзӕни. Иннӕ рис та уый у, ӕмӕ мӕхицӕй дӕр ӕй зонын, ме мкусджытӕ дӕр ирон хайады чи кусы, уыдон иуылдӕр мемӕ сразы уыдзысты. Не стырдӕр бӕллӕх уый у, ӕмӕ дзуапп дӕттын кӕмӕ хауы, уыдонӕн сӕ куысты фӕдыл сӕ бон иронау радзурын нӕу. Ӕмӕ арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ нӕ иронау исты ахсджиаг фарстайыл аныхас кӕнын куы фӕнда, исты цау ӕрцыди ӕмӕ ведомствомӕ хауы, министрадмӕ хауы, ӕндӕр уагдонмӕ, цыбыр дзырдӕй, исты ахсджиаг, цымыдисаг, вазыгджын, стыр нысаниуӕг кӕмӕн и, ахӕм фарстайыл дзурыс министрадмӕ, ведомствомӕ, исты бӕрнон уагдонмӕ, уӕд нын цы дзуапп раттынц, уый дын зӕгъон? Махмӕ иронау чи дзуры, ахӕм нӕй. Ӕз мӕхӕдӕг сымбӕлдтӕн ахӕм фарстатыл. Йе цӕмӕдӕр афтӕ рауадис мӕ ирон хъӕуы дӕр чи схъомыл ис, мӕ цӕрӕнбоны иронау чи, уый мӕн дӕр, уымӕн мӕ ирон ӕвзагӕй пайда нӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ зивӕг фӕкӕнынц, йе махмӕ ахӕм кусӕг нӕй, ирон уӕвгӕйӕ иронау чи нӕ зоны. Райдай алкӕмӕй дӕр райдай, министртӕй дӕр райдай, ирон мыггаг чи хӕссы, ирон ном чи хӕссы, иу дӕр дзы ахӕм нӕй, мӕ иронау чи нӕ дзуры. Фӕлӕ сӕ цард ӕппынӕдзух уырыссагау нӕу. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕзӕгъынц уырыссагау мӕн ӕнцондӕр вӕййы. Цыдӕр ныхӕсты фӕкъуылымпы вӕййынц, мӕхи тыххӕй нӕ фӕцӕуынц, ӕндӕр махмӕ Ӕмӕ уыцы иугай ныхӕстӕ мах цы ныххуысгӕнджытӕ, уым тӕссагӕй ницы ис. Хер кӕцыфӕнды, уӕдӕ культурӕйы министры райс, ахуырады министры райс, хъӕууонхӕдзарадон министры райс, алы министр дӕр ирон чи у, сыгъдӕг дзурынц иронау. Ӕмӕ дӕ уд афӕрсон, искуы сӕ федтай эфирты, министрты? Мӕ уый тыххӕй не рбацӕугӕ не сты мӕ мӕнӕ иронау нӕ зонӕм, зӕгъгӕ. Кӕм рӕстӕг, чи зоны, нӕ вӕййы, кӕм цы, фӕлӕ сыгъдӕг дзурынц. Дын кӕй ранымадтон, уыдон иууылдӕр сыгъдӕг дзурынц. Мӕ ӕз зонын, фӕлӕ мах дӕр иу бон нӕ кусӕм телеуынынады ӕмӕ куы фӕныхас кӕнӕм, уӕд нӕ дыууӕйы рӕстӕг куыд баиу уа, афтӕ архайӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ бон бауа, махӕн дӕр рӕстӕг фӕуа. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр хъусӕм уыцы иу дзуапп. Ничи дзуры. Ӕмӕ ды дӕр мӕ бамбардзынӕ, иронау ӕдзухдӕр уӕздандзинадыл, культурӕйыл, аивадыл дзурын, уый тынг хорз у. Фӕлӕ вӕййынц ахӕм темӕтӕ ӕмӕ дзы хъӕуы дзуапдӕттӕг органтӕй исты фехъусын. Ӕз дын зӕгъын, алчидӕр дзы тынг хорз зоны иронау. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, пайда дзы куы нӕ кӕнай, уӕд рох кӕнынц. Мӕ ныхас у, ӕмӕ сӕм сымах уӕ цӕст фӕдарут, бабар сын кӕнут, цӕмӕй ма дзурой. Баххуыс сын кӕн, сымахуӕттӕ мӕм ӕрбадзурынц, мӕнӕ гъеуымӕн исты йӕ иронау чи дзуры, ахӕм нӕ хъӕуы, йӕ искуыд мӕ сын алы хатт дӕр фӕзӕгъын уӕ кусджытӕн. Куы уӕ хъӕуа, кӕцы фӕнды къабазы дӕр, мӕнӕ чи уын радзура, ӕз уын баххуыс кӕндзынӕн. Ӕмӕ кӕс-ма, уый уӕддӕр хионы цӕстӕй кӕсгӕйӕ, нӕ, мах дӕм бадзурӕм, ды баххуыс кӕныс. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, ис ахӕм фӕтк ныффидар кӕнӕн, ис национ телеуынынад, республикӕйы хабӕрттыл дзуры, республикӕйы кой дӕрдтыл хъусын кӕны. Уӕвгӕ нӕ алчидӕр йӕ размӕ цавӕр хӕс ӕвӕры, республикӕйы хорзырдӕм ивдзинӕдтӕ цы цӕуы, республикӕйы цардимӕ зонгӕ кӕнын иннӕты. Уӕд хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ ныффидар кӕнын ахӕм фӕтк. Иугӕрдӕм дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дзурынц, уӕд цыфӕнды бакӕн, фӕлӕ ссар фадат ӕмӕ дзы иронау чи радзура, ахӕм адӕймаг куыд уа. Ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ... Ис цы фӕткӕн сфидар кӕнӕн? Ис ын, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ гъер сымах куы фӕдзурат, уӕд дзурут уый тыххӕй, цӕмӕй пайдайы ныхас ӕрцӕуа, цӕмӕй адӕм фехъусой. Гъер ӕз дӕр уын зӕгъин, мах республикӕйы ацы азты цы стыр ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, Хёдоны, ӕз дӕр уын афтӕ куы зӕгъон, мадӕлон ӕвзагыл сӕ тынг нӕ дзурут, уӕд мӕнӕ дӕ ныхасмӕ ӕрцӕудзынӕн. Фӕлӕ алчидӕр иронау зоны, мӕ уый та хӕццӕ кӕнын хъӕуы. Вӕййы нӕ республикӕйы рдӕг ирон хъӕутӕ сты. Ӕмӕ хёдонӕй бирӕты фӕфӕнды мадӕлон ӕвзагмӕ дӕр байхъусын. Уӕртӕ дард хъӕуты дӕр чи цӕры, хӕстӕг хъӕуты дӕр чи цӕры, ис ахӕмтӕ мӕ ахуыргӕнӕг дӕр нӕу, фӕлӕ уарзы йӕ мадӕлон ӕвзаг. Уарзы, ахӕм патриоттӕ ис, мӕ сӕ фӕнды мадӕлон ӕвзагыл куы ирон ӕгъдауыл мӕ ирон культурӕйыл мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр дзурын хъӕуы иронау. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ. Адӕймаг хъуыды кӕны, ирон хъӕуы чи схъомыл ис ӕмӕ ирон бинонты хсӕн чи схъомыл ис, уый фыццаг хъуыды кӕны йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Махӕн нӕ туджы баззадис, мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг зонӕм, зӕгъгӕ, уӕртӕ фӕсхохы паддзахы писмо-иу чи бакастис, дыууӕ хъуыдиадӕй, ӕртӕ хъуыдиадӕй уырыссаг, уый нымад уыди стыр ахуыргондыл. Абон уыцы рӕстӕг нал у. Абон Махӕн проблемӕ нӕу уырыссаг ӕвзаг базонын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уырыссаг ӕвзагӕй дардмӕ никуыдӕм ацӕудзыстӕм. Фӕлӕ дӕ мадӕлон ӕвзагыл куы зонай, уӕлӕ космосы сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд сӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕдфӕнддӕр радзурдзынӕ. Гъер мӕнӕ фыццаг кълас фӕстӕ уӕртӕ фӕсхохы цыфӕнды фӕсхохы хъӕуккаг сывӕллон дӕр йемӕ уырыссагау дзур, мӕ демӕ уырыссагау фыццаг кълас фӕстӕ уже дзурдзӕнис. Махӕн уый проблемӕ нӕу. Махӕн абон проблемӕ у фылдӕр дзурын мадӕлон ӕвзагыл. Фылдӕр бахъахъхъӕнӕм нӕ ӕгъдауы цы традицитӕ уыдис уыдон, нӕ культурӕйы цы традицитӕ ис, уыдон бахъахъхъӕнын. Уымӕн ӕмӕ Йӕ рӕстӕджы мах хицӕн кодтам йӕ уыцы миниуджытӕй, ома ай ирон адӕймаг у, ай мӕнӕ армимӕ куы фӕцӕуынц, мӕ зӕрдыл ӕй дарын иу цалдӕр дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ мӕ армимӕ цыдысты кӕстӕр фӕсивӕд, мӕ сӕ Битарты Вячеслав ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сын загъта, сымах ӕндӕр регионты Уӕ ном нӕ хъахъхъӕнут, сымах хъахъхъӕнут уӕ бинонты ном, сымах хъахъхъӕнут уӕ хъӕубӕстӕйы ном, сымах хъахъхъӕнут нӕ Ирыстоны ном, сымах хъахъхъӕнут нӕ нацийы ном. Мӕхёй алыхатт дӕр уемӕ уӕд, зӕгъгӕ. Мӕхёдон мӕ зӕрдыл ахӕм тынг бадардтон, ӕцӕгдӕр, йӕ уыцы куыст мӕнӕ Мӕскуымӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ацӕуынц ахуырмӕ. Мӕхёдонӕн дӕр хёй фӕдзӕхсын хъӕуы. Сымах Уӕхи ном куы счъизи кӕнат, уӕд чъизи кӕнут ӕнӕхъӕн Ирыстоны ном. Уымӕн ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ, кӕддӕр мӕнӕ иу рӕстӕджы университет Дружбы народов тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой ӕмӕ уым ахуыргӕнджытимӕ ныхас кодтон ӕмӕ зӕгъын, ныр махмӕ афтӕ у, кӕстӕр хистӕр куы лӕууа, уӕд кӕстӕр бадгӕ йемӕ дзургӕ нӕ кӕндзӕн, стӕй худы нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Мах дам ма дис кодтам, афтӕ фыццаг уӕладзыджы дивантӕ вӕрд ис, мӕм куы фӕбадынц, мӕ дам фестынц, мӕ сӕ сӕрмӕ фӕлӕбурзынц, уӕ бон хорз, зӕгъгӕ, дам нын фӕзӕгъынц, мӕ дам афтӕмӕй, мӕ дам ӕй не мбӕрстам, уый цы у, зӕгъгӕ, мӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыдис мӕ раст диссаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй ӕхсызгондӕр ма адӕймагӕн цы уа. Ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр ӕнӕ, ӕнӕ стыр горӕттӕм арвитгӕ дӕр нӕй. Стыр горӕттӕм куы нӕ цӕуой нӕ сывӕллӕттӕ, уӕд нын кӕм кӕм размӕ рацыдысты Гергиты Валерӕ, Сохиты Тугъан, уыдӕттӕ иууылдӕр рацыдысты царды, Боллоты Таймураз, уыдон царды рацыдысты стыр горӕтты, Нӕхи горӕты дӕр мӕ нӕхи республикӕйы дӕр бирӕ зындгонд лӕгтӕ ис, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ къаддӕр сты. Дӕхӕдӕг загътай, авналӕнтӕ гыццыл къаддӕр сты, уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд цӕуынц стыр горӕттӕм. Фӕлӕ чи ацӕуы, уыдонӕн рӕстӕмбис дӕр не сты, не рбацӕуынц фӕстӕмӕ, не ссӕуынц. Кӕдӕм ӕрбацӕуой, уый куы уаид, Уӕрӕсейы йӕ системӕ куы нӕ фехӕлдаид, зӕгъӕм, институты фӕстӕ йӕ арвит, йӕ бынат ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ нӕй гӕнӕн. Бирӕты фӕфӕнды ӕрбацӕуын, фӕлӕ кусӕн бынӕттӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕнӕ районтӕм куы ацӕуӕм, сходтӕ куы скӕны Вячеслав Зелимханович, мӕ сӕм куы равдисы, ома зӕгъӕм, абон республикӕйы 1200 бынаты ис. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр хатт ӕндӕр республикӕтӕй чи рбацӕуы, уыдонимӕ дӕр уыдон фӕкусынц, махуӕттӕ та сӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц. Мӕнмӕ ма уымӕ гӕсгӕ ис ӕндӕр фарста, фӕлӕ дӕхӕдӕг загътай, 1200 уӕгъд бынаты ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мыздыл дӕр аныхас кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ специалистты цӕттӕдзинадмӕ ма ахӕм фарста. Кӕд, мыййаг, цас бынӕттӕ ис, уымӕй фылдӕр специалисттӕ рауадзӕм. Ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, алы рауагъдонӕн дӕр йӕ бынат цӕттӕ уыди. Ныр та кӕй рауадзӕм уӕлдӕр ахуырадимӕ, афтӕ нӕ зӕгъын мӕ ӕвзӕр у, фӕлӕ кӕй рауадзӕм, уыдон дзӕвгар фылдӕр сты, цас куысты бынӕттӕ ис, уымӕй. Кӕд, мыййаг, уый дӕр ахъуыдыйаг фарста у. Ахуыргӕнджытӕ куы райсӕм, нӕ, уӕд цӕмӕдӕр. Ам чи фӕвӕййы ахуыр, суанг хъӕуккӕгтӕ, хъӕуккаг сывӕллӕттӕ, уыдоны фӕфӕнды баззайын горӕты. Гъер махӕн Мӕздӕджы, зӕгъӕм, фарон нӕ фаг кодта 26 ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы. Ӕмӕ нӕм специалисттӕ та ис, уадзгӕ ракӕнӕм, фӕлӕ сӕ нӕ фӕнды дардмӕ ацӕуын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ӕрхъуыды кодтой земский учитель, земский доктор, ӕмӕ уый дӕр цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты. Уыдон дӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы мах республикӕйы проблемӕ куы уаид, уӕд чи зоны арӕзт ӕрцӕуид, фӕлӕ ахуыр куы фӕуа мӕ йӕ кусӕн бынат цӕттӕ куы нӕ уа, уӕд, уӕд чи фӕци, уый йӕхӕдӕг зилы ӕмӕ агуры йӕхицӕн бынат, йӕхицӕн бынат. Мӕ уый та гыццыл зындӕр у. Ер ахӕм проблемӕтӕ ис, куы зӕгъын, нӕ республикӕйы проблемӕтӕ не сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы алы бон дӕр ёс фарстатӕм каст цӕуы, цал бынаты суӕгъди, цал бынаты бацахстой, уӕдӕ мӕнӕ институт чи фӕвӕййы, уыдонӕн ӕртӕ мӕйы, хсӕз мӕйы практикӕйы хуызы ацу, мӕ сын фидгӕ дӕр кӕнынц, ёсы фарста дӕр махмӕ тынг парахатгонд у ӕмӕ Хомыты бакусынц, кӕд исчи йӕхи хорзӕй равдиса, уӕд ӕй ёс организацийы ныууадзынц, кӕд дарддӕр, уӕддӕр ӕй мӕнӕ резервмӕ бахӕссынц. Ахӕм куыстытӕ цӕуы республикӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны ацы уавӕр. Фӕлӕ ма йӕ иу хатт зӕгъын, гьер мӕнӕ нӕхӕдӕг куыд стӕм, ӕртӕккӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ иунӕг хъӕуккаг хӕдзар дӕр зивӕг кӕн йӕ цӕхӕрадон бакусынмӕ. Мӕ хой та у кӕмдӕр тынг ӕвзӕр хъуыддаг. Гьер алы хъӕуккаг адӕймаг дӕр йӕ цӕхӕрадон куы кусид, уӕд цас асламдӕр уаид нӕ базар, цас асламдӕр. Уымӕн ӕмӕ ды дӕр дӕ цӕхӕрадоны картоф куы рымбырд кӕнай, нахтор куы рымбырд кӕнай, нуры, алы зайӕгойтӕ ӕз дӕр, уӕд базармӕ цӕуӕм къаддӕр. Мах та хъӕуӕй дӕр ссӕуӕм, мӕнӕ мӕн зелен мӕм нӕй, зӕгъгӕ. Ёй, махӕн тынг гады хабар у. Мӕн афтӕ хъӕуы, куы фӕцӕйцӕуай мӕ пырх, йӕ пыхс цӕхӕрадӕттӕ. Гъеуӕд афтӕ зӕрдӕ бариссы. Адоны. Стӕй уӕд радзурынц, зӕххытӕ ма нын раттут, мӕн бирӕ зӕххытӕ хъӕуы. Мӕ дӕхи цӕхӕрадон куы нӕ кусыс, афтӕ йын фӕзӕгъы Вячеслав Зелимханович, уӕртӕ ма уӕхи цӕхӕрадон бакусут. Теплицӕтӕ уын дӕттӕм, райсут сӕ, лӕвар уын сӕ дӕттӕм. Мӕ дӕ цӕхӕрадон исты змӕл, дӕ, дӕ зӕххыл исты змӕл. Нӕ, дӕлӕ мын быдыры зӕххытӕ бирӕ раттут, сӕдӕгай гектартӕ. Мӕ сӕ искӕмӕ радтон, мӕ цӕттӕ хца исон. Уый дӕр раст нӕу. Нӕхи дӕр фезмӕлын хъӕуы, нӕхи дӕр фезмӕлын хъӕуы. Кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ хъуамӕ змӕлгӕ кӕна. Алчидӕр йӕ царды мидӕг йӕ роль цы у, уый хорз куы ххӕст кӕнид. Кӕд ахуыргӕнӕг дӕ, уӕд хорз кус. Кӕд зӕхкусӕг дӕ, уӕд хорз кус. Кӕд дохтыр дӕ, уӕд хорз кус. Алчидӕр йӕ бынаты йӕ хӕстӕ хорз куы ххӕст кӕнид, уӕд размӕ тынг ацӕуиккам. Уымӕ гӕсгӕ ӕз мӕнӕ иу хатт куыд фӕзӕгъын, уый зоныс, мӕнӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадоны куы саразынц, махмӕ, дам, абон ирон традициты урок ис. Ӕмӕ гыццыл сывӕллоны, фондз-ӕхсӕзаздзыд сывӕллоныл ирон цухъат разгӕмттӕ скӕн, лӕппуйыл дӕр ирон цухъатӕ скӕн, ӕмӕ, дам, махмӕ абон чындзӕхсӕв ис, ӕхсӕзаздзыд чызг чындзы цӕуы. Уый уыдоны роль нӕу. Ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕндзысты. Йӕ рӕстӕг куы рцӕуӕд, афтӕ азгъордзӕн, ме уромгӕ дӕр нал бакӕндзынӕ. Фӕлӕ йӕ роль у абон скъоладзауӕн дӕр. О, сӕ кармӕ гӕсгӕ скъолайы дӕр Ёс уроктӕ нӕ хъӕуынц. Бацамонын фӕлтау хистӕрӕн ӕгъдау кӕнын хъӕуы, кӕмфӕнды дӕр дӕ бынат ын ратт. Уыцы чындзӕхсӕвы дӕхи куыд дарай, нӕ? Чындзӕхсӕвы дӕ роль цы у, хёй кӕн. Мӕнӕ гыццыл сывӕллӕтты мӕ, дам, кувгӕ кӕны. Куы схӕццӕ уа, уӕд кувдзӕнис. Ёй, мӕ фарста мын айстай. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ дӕр уый нӕ цӕуы, мӕ сывӕллӕтты куы фӕкувын кӕнынц, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕмбӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Абон царды уый йӕ кары нӕма ис. Мӕ абон куы сахуыр кӕнай, уӕддӕр ӕм сӕ хӕдзары дӕр ӕмӕ куывды дӕр ӕмӕ сыхы мидӕг дӕр хёсы роль нӕма рхаудзӕнис. Фӕлтау ӕй сахуыр кӕ ӕгъдау дӕттын, кӕстӕриуӕг кӕнын, баххуыс кӕнын. Хёй у кармӕ гӕсгӕ куыд рӕзы адӕймаг, афтӕ йын цы мбӕлы, уыдон хъуамӕ зона. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй хъомыл кӕныс, уый ӕвдисӕн, нӕ? О, ӕмӕ Хёмӕ гӕсгӕ йын хёдӕттӕ уал бацамонын хъӕуы. Кӕс, хистӕрӕн ӕгъдау раттын хъӕуы, уый куы нӕ зона. Стӕй уӕд мад ӕмӕ фыдӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, хёй куы нӕ зона, уӕд ӕй кувын цӕмӕ ахуыр кӕн. Чындзы йӕ кӕдӕм дӕттыс? Мӕ хё Уый цы интернетӕй фарстатыл? равдисӕн ис. Интернетӕй куы вдисай, уӕддӕр сывӕллоны сывӕллоны хой никӕцырдыгӕй хъӕуы. Мӕ ӕхсӕзаздзыд сывӕллоны чындз сараз, мӕ мӕнӕ чындзы фӕцӕуыс, ме фӕстӕм дзагъдгӕнгӕ фӕцӕйцӕуынц иннӕтӕ. Хой ӕппындӕр ницӕмӕн хъӕуы. Сывӕллӕтты цӕхӕрадон дӕр, скъолайы дӕр. Мӕ бацамоныс уый? Фӕзӕгъын ӕй. Телеуынынады дӕр ӕй фӕзӕгъын, нӕуи дӕр ӕй царды мидӕг дӕр фӕзӕгъын. Куы зӕгъын, ахуыр сӕ кӕнӕм, цӕмӕй тамако ма дымой, цӕмӕй нуазгӕ ма кӕной, цӕмӕй ӕгъдауджын уой, цӕмӕй хистӕр кӕстӕрыл ауда, цыфӕнды 15 азы куы цӕуа, уӕддӕр хъуамӕ йӕ ныййарджытӕм ын цы ахастдзинӕдтӕ уа, уыдон хъуамӕ зона, йӕ сыхӕгты хсӕн мӕ йӕ кӕстӕртӕм хъуамӕ уыдон зона. Ӕмӕ йӕ хӕс цы у скъолайы дӕр, кӕмфӕнды дӕр, йӕ ууыл ӕй ахуыр кӕнын хъӕуы. Людмила, уӕддӕр афтӕ уайы, ӕмӕ фӕстаг азты кӕныс ӕхсӕнадон куыст ӕмӕ та ныр дӕр фылдӕр дзурӕм дӕ сагъӕстыл, республикӕйыл, адӕмыл, дӕ алыварс цы цард цӕуы, ууыл. Фӕлӕ ды дӕр адӕймаг дӕ, ды дӕр удгоймаг дӕ, ӕмӕ дӕуӕн та дӕхи зӕрдӕ цӕуыл риссы? Мад, сылгоймаг, хӕдзары фсин. Гьер мӕ зӕрдӕ цӕрӕнбоны бирӕ азты фӕкуыстон кусгӕ кӕнын. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ бон зӕгъын отпусчы дӕр никуы уыдтӕн. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ адӕмимӕ мӕ иумӕ ӕмрӕнхъ цӕуын фӕнды, мӕ адӕмӕн хорздзинад уа, уый мӕ фӕнды. Гьер мӕнӕ иу афӕдзы размӕ нӕ республикӕйы сарӕзтой ӕхсӕнад националон культурон центр Хетӕгкаты Къостайы номыл. Ӕмӕ Хёсы ӕхсӕнад дӕр арӕх дзурӕм ацы фарстатыл. Ӕз дӕр уыцы ӕхсӕнадмӕ дӕр бацӕуын, фысджыты цӕдисы симӕ дӕр тынг ӕнгом кусӕм, районтӕм дӕр ацӕуӕм. Рӕстӕг мын куы вӕййы мӕ куы ратонын, уӕд районтӕм дӕр ацӕуӕм, скъолатӕм дӕр ацӕуын семӕ. Гьер ӕндӕрӕбон уыдыстӕм, ацы бонты уыдыстӕм Куырттаты комы Брытъиаты Елбыздыхъойы райгуырдыл сӕххӕст ис 140 азы. Ме афтӕ сарӕзтам, ӕмӕ йӕ ингӕны мӕ бацыдыстӕм, мӕ ком рацыдысты иууылдӕр, сӕ мыггаг, ам фысджытӕ, Дауыраты Дамир, Хозиты Барис, Гӕстӕн иууылдӕр ӕрӕмбырд сты, стӕй ацы хсӕнад, Къостайы номыл ӕхсӕнад, ӕмӕ канд дидинджытӕ сывӕрын мӕм гыццыл фӕкастис, фӕлӕ, зӕгъын, хъӕуыхицауимӕ баныхас кодтам, Гуыриаты Валерикимӕ, бӕлӕстӕ ныссадзӕм. Ӕмӕ йӕ ингӕн ис комы, хъӕуы дӕр нӕй, уӕлмӕрды дӕр нӕй. Комы хӕхты хсӕн ис йӕ ингӕн. Мӕхиом ныссагътам бӕлӕстӕ. Мӕхиой ахӕм дзӕбӕх акци рауад, уымӕ мӕ ирон театр дӕр ацыд. Мӕ зӕгъын, нӕ фӕстӕ исты ныууадзӕм, ноджыдӕр ма нӕ зӕрды ис поселочы дӕр тынг бирӕ бӕлӕстӕ ныссадзын, уымӕн мӕ кӕд туризмыл дзурӕм, мӕ кӕд республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны, фылдӕр туристтӕ нӕм цӕуа, уӕд дзы уавӕртӕ дӕр аразын хъӕуы. Йемӕ баныхас кодтам, поселочы тынг бирӕ бӕлӕстӕ ныссадздзыстӕм, бандӕлттӕ дзы сывӕрдзыстӕм. Сатӕг ран куыд уа, Ӕмӕ уӕддӕр чи бацӕуа, уымӕн йӕ зӕрдӕ куыд райа, кӕм ӕрбада, уый дӕр ын уа, йӕ аууон кӕм уа, уый дӕр ын уа. Мӕ хёсы куысты уыдон сты хсӕнадон куыстытӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Куы зӕгъын, гьер уӕлӕ Лалыты Лёвӕ йы хъӕппӕрисӕй йом арӕзт ӕрцыдис Къостайы цыртдзӕвӕн дзы сывӕрдтой йӕ бюст. Ӕмӕ йын йӕ алыварс ныссагътам бӕлӕстӕ. Ёй дӕр афтӕ хсӕн ӕрӕмбырд кодтам лӕппутӕ мӕ сабатмӕ хуыцаубон ацыдыстӕм мӕ хёсы куыст, хёсы пайда уӕддӕр исты бахӕссӕм. Ӕртӕккӕ ӕрмӕстдӕр Дыгуры районы нӕй Къостайы бюст, ӕмӕ цӕмӕй размӕ ацыдыстӕм фысджытимӕ, стӕй ацы хсӕнадыл. разамонджытимӕ ӕмӕ баныхас кодтам, тынг зӕрдиагӕй загъта Козасты Марклен дӕр, Езеты Алан дӕр, сымах районы, ӕддӕм алы районы дӕр ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ загътой, Ибрагимимӕ баныхас кодтой ӕмӕ сын уый аразы бюст, ӕмӕ йӕ мӕнӕ фынддӕсӕм маймӕ кӕд сцӕттӕ уа, уӕд ӕй хиом сывӕрдзыстӕм. Мӕ алы район дӕр ис Къостайы бюст. Йе ахӕм ӕхсӕнадон куысттӕ гыццыл размӕ пайдайӕн чи сты ирон адӕмӕн, ирон дзыллӕйӕн, уым архайын фӕфӕнды. Уым афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ царды ды бынат ссардтай, нӕ цы уарзыс, уыцы куыст кӕныс. Мӕ уӕгъд рӕстӕг уыцы куыст кӕнын. Уый дӕр ӕхсызгон у. Людмила, иу фарста ма дӕм ратдзынӕн, нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ӕрдӕбон цалдӕр хатты загътай, ома нӕ фӕстӕ цы фӕд ныууадзӕм, нӕ фӕстӕ цы рӕсугъд фӕд ныууадздзыстӕм, нӕ фӕстӕ цы ныууадздзыстӕм. Ӕмӕ дын дӕхи фӕрсын, Бегъуылаты Людмила, дӕу цавӕр фӕд ныууадзын фӕнды дӕ фӕстӕ? Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр архайы, йӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕ ис, уыдон царды раст фӕндагыл ӕвӕрд уой. Ис нӕм дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ дыууӕ дӕр сты кандидаттӕ. Иу дзы кусы колледжы директорӕй. Уый дӕ цот? О, иннӕ цӕры Мӕскуыйы, уый дӕр у кандидат, юридикон наукӕты кандидат. Мӕйон кусы Мӕскуыйы. Ацы аз бахаудта дунейы хуыздӕр юристты номхыгъдмӕ. Цыппар адӕймагӕй цалдӕрӕй Уӕрӕсейы бахаудтой. Мӕ Хёдоны номхыгъдмӕ бахаудта. Мӕ мын ӕхсызгон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ бинонты цард Уый дын дӕ зӕрдӕ риссын кӕны. Вазыгджындӕр у. Вазыгджындӕр у. Ӕмӕ дын цы дзуапп радты уымӕн? Агурӕм. Уӕд ӕвӕццӕгӕн дӕ хӕдзармӕ чи рбахиза, уый дзы агургӕ мӕ аргӕ чызг нӕ. Ӕмӕ иугӕр чызджыты кой, уӕд ма уый иу дӕ фӕстӕ цавӕр фӕд ныууадзай, уый. Фӕлӕ дӕ хӕдзармӕ ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕн чызг, чындзаг, ӕмӕ дӕ цавӕр миниуджытыл хӕст куыд уа, Цы дӕ фӕнды, цавӕр чызг? Алкӕй дӕр фӕфӕнды, исчи дӕ хӕдзармӕ куы рбакъахдзӕф кӕна, уӕд ӕм ӕгъдау уа. Ӕгъдау бинонтӕ ӕмбара, бинонты цард ӕмбара, мӕ йӕхи банымайа бинонтыл. Ёй у ӕппӕты сӕйрагдӕр домӕн. Дӕхи банымай, цы бинонтӕм бацыдтӕ, ё цы бинонтыл. Мӕ хём цы гъдау ис, ё цы гъдау ӕххӕст кӕн, дӕ бон хорзӕй цы у, уый кӕн. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕн фарста. Ныртӕккӕ уыцы ныхас арӕх фӕдзурӕм, ӕгъдау, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ алчидӕр йӕхирдыгонау ӕмбары. Уӕвгӕ йын иумӕйаг домӕнтӕ ис, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕгъдау ис, дӕхи загъдау. Дӕуӕн цы сты, цы у ӕгъдау? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр адӕймагмӕ хъуамӕ уа ӕфсармдзинад, адӕймаг хъуамӕ ӕмбара хистӕр, кӕстӕр. Адӕймаг хъуамӕ ӕгъдау дӕттын зона. Ӕгъдау дӕттын зона хъуамӕ, цӕстуарзон уа. Ӕз ирон лӕджы миниуджытӕй, уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕрты хонын дӕ наци, дӕ республикӕ, дӕ мыггаг, дӕ адӕмы, дӕ бинонты ӕгад куы нӕ кӕнай, уӕд. Хорздзинад кӕн, мӕ никуы фӕрӕдидзынӕ. Раст фӕндагыл цу, мӕ никуы фӕрӕдидзынӕ. Уый ӕппӕты сӕйрагдӕр домӕн арӕхӕй фехъусын хистӕртӕй дӕр. Людмила, стыр бузныг дӕн, абон рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Уӕлдай бузныг та уый тыххӕй, ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы арфы цы хъуыдытӕ уыдис, уыдон кӕй раргом кодтай ӕмӕ нын кӕмдӕр нӕ зылындзинӕдтӕ ма ацамыдтай, кӕмдӕр ӕппӕлгӕ ракодтай. Канд нӕхи кой нӕ кӕнын телеуынынад, фӕлӕ ӕмткӕй ӕхсӕнадӕй. Ӕмӕ дӕхи загъдау, алчидӕр нӕ раст фӕндагыл куы цӕуа, алчидӕр нӕ куы архайа хорз хъуыддӕгтӕ кӕныныл, уӕд дуне дӕр рӕсугъддӕр кӕндзӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ цӕстуарзондӕр уыдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ ном дӕр дардыл хъуыстгонд уыдзӕн, ирон лӕджы ном кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр. Йемӕ афтӕ бирӕ азты уыд. Бузныг. Бузныг дын. Стауал уын зӕгъын, хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм иннӕ хатт.